So, shout out, guys. Adi ngay-an ako yana, kahuman ko la karigo. Nag-ano na ako, papapogi ako dida. Papapogi anay ako kay bisan waray uyab, basta pogi kita. Na, magkuha na ako na akon mga gamit ba. Ini, amo ini an ak mga gamit na nagpapogi akon, aray ko. So, makuha kita didi han para ha aton na tanan na diri kita magbaho, mag-powder tawas. Ano ito? Para ha aton na tanan na ito, na diri kita magbaho it aton kilikili. So, yana, magbutang na ako kay damo ko ito na pagbutang. Di man ako ito maggugutilo pagbutang kay magbabaraho man kita. Yana, guys, may-ada na liwat kita kukuhaon anay daw. Hamuton ko anay. Lami naman, di na mabaho. Yana, guys, may-ada na liwat kita kukuhaon. An nagpatanggal na akon mga punggod ini, an nagpahamis ha akon nawong. Yana, igahati ko anay naggapas kay baga gud tinala, waray na ko igparalit. Amo ini, ta akon igparalit, nauubos naman agit pambabayi. Balitaw, joke la, guys. Ginaano ko la ini, guys, kay pampatanggal ko la punggod. Amo la ini tak remembrance, kumbaga. Ay, ini na pagpatanggal hin punggod. Pasensya la anay, ha, kay di man ako pogi. Oh, yeah. Igaklaro ko ha imo. Oh, pakita ko ha iyo kung paano pagbutang. Oh, dadamo tak punggod, no. Amo ito akon kuan punggod na dadamo na nagpatanggal la ini. Akon, oh. Kaya magpa-cute anay ako dida, oh. Di ba? Cute daw ako dida, ano, guys. Sana all. Age. Kaso, guys, waray man uyab. Weh! Guys, bisan waray ako uyab, basta gwapo. Amo la. Kanon, guys, kay kikita ko pa kuno it mga hugaw. Kumarigo na gad ako. Kaso, ginkikita ko pa na it mga hugaw. Naano ko la, guys. Ginahamis ko gud, guys, kay ginaano ko mga punggod para matanggal, pati tak liog, bangin la may punggod or mga chikinini, kumbaga, chikimini. Eh, ginaano ko la ito, guys. Pasensya ngay-an, guys, kay may ringasa didi, ha. Pa, adi ngay-an tak bugto, masayaw pa ito iya. Nayaman niya, "Hala, kuya, gwapo ka man kuno." Ya. Na, waray la ako, di ko la iya ginasi. Sumiring ako na, "Hala, sayaw anay kita." Kay bangin la, oh, di ba? Nayakan niya, "Sige kuno." Nayakan ako, "Oh, sige, sige. Balik didi, ha." Na, nagkuan niya, "Kuya, palit kuno kita sura." Nayakan ako, oh, sayaw na iya. Na, "Sige la, sayaw la, kay gwapo naman ako. Tara, sayaw kita didi." Oh, magtitikang na ako dida pagsayaw. Oh, kita la, ha. Nangatawa ako dida kay mag-ano pa iya, maghulat ako, sige na sayaw, oh. Di ba? Sayaw-sayaw ako dida, oh. Baga, gwapo gad ako, kaso kay bakla man. Bakla man ako. No. Dako-dako panlawas. Agi ito, makarawod pag sinayaw-sayaw, murag bakla man eh. Sayaw-sayaw nak bugto, oh. Magkaiba na tam nawong, ano na, baga na kamit magkanawong gud, baga na kamit kambal, yana. Sus, gwapo. Maupay la ini kay maano na, yana. May, siyempre, may feeling lotion kita. Oh, para sa lahat. Ay, stay, lotion la ngay-an ni. Oh, magkuskus na ako para sa kutis ko. Aray ko. Oh, sayo-sayo tak bugto. Ay, ro pag pinasaway. Sige, butang-butang na ako kay, siyempre, kinis kutis, pati tak dughan, butngan ko ito kay bangin la may butngan chikinini, kaso waray magbubutang. Age, aray ko. Oh. Pre, may relo kita na gold. Kaso diri na andar. Aray ko. Oh, bisan diri na andar, basta masaya ako. Ini, pamporma na ini. Oo. Yo, boxing-boxing ini kita. Oh, ano, sparring? Sparring ini kita kay baga waray na an akon mga pamboxing, oh. Baga di ko na naigagawas. Dinhi ta ig-practice la anay surusuntok, oh. Kubra, kubra. Ay, gamay. Pisot pa. Nawong Intoy, berat. Pero, oh, sas. Ayaw na. Siyempre, magbabado na kita, ha. Ni, magana, magbabado na kita. Kay baga makarawod naman ini it akon vlog. Bado ani kita, bado. Makuan gad dudog tak vlog. Pagwapo-gwapo la ini. Oh, naangay, diri naangay ito. Pagwapo ani kita. Okay na. Gwapo na, waray la uyab. A few moments later.